ទី2អានិសង្ស័យសិក្ខាទាំង3គឺសិលសមាធិបញ្ញាទាំង3នេះបើពុទ្ធបរិស័ទណាមួយបានអប់រំសតិឬលើកត្រង់ចំលក្ខណៈសភាវៈធម៌សិក្សាបានត្រឹមតែ2នៅខ្វះមួយតើបុគ្គលអ្នកសិក្សានោះបានអានិសង្ស័យរញច្រានបានដល់ព្រះនិព្វានដែរឬសូម លោកគ្រូមេត្តាធ្វើនៅសេចក្តីអនុគ្រោះដល់ស្រ័យពិសាជនីឲ្ยสมบัติរួមទាំងពុទ្ធបរិស័ទបានយល់បានជ្រាបនៅអត្ថៈគឺសេចក្តីអធិប្បាយតាមពុទ្ធធម៌វិជ្ជាស្ថាពរសូមគោរពចំពោះអរិយមគ្គអង្គ 8ដើម្បីចង្គ្រោះបានហើយអរិយមគ្គអង្គ8នឹងចូលនៅក្នុងសិលសមាធិបញ្ញាដូច្នេះឃើញថាក្នុងការអប់រំចំណងសតិធម្មវិបស្សនាគឺជាការអប់រំប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីអរិយមគ្គអង្គ8ដូច្នេះអរិយមគ្គអង្គ8ត្រូវតែចង្គ្រោះចូលនៅក្នុងសិលសមាធិបញ្ញាឲ្យតែមានដំណើរបរិបត្តិសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនាដូច្នេះសូមលោកតាបានជ្រាបសេចក្តីនឹង ទោះជាខំរក្សាសិលយ៉ាងណាក៏ដោយសិលយ៉ាងម៉េចសមាធិយ៉ាងម៉េចតែបើមិនមានសតិប្បដ្ឋានទេនោះគឺមិនអាចប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីសិលសមាធិបញ្ញាដែលជាលោកុត្តរៈនឹងបានឡើយត្រូវតែមានសតិប្បដ្ឋានបរិបត្តិណាចឹងណាជាធម្មតាពុទ្ធបរិស័ទមានការអប់រំនៅសីលបារមីពីអតីតមកហើយនឹងបារមីផ្សេងៗទៀតរហូតដល់បានសម្រេចទៅជាព្រះអរិយបុគ្គលគឺត្រូវតែមានការអប់រំ នៅបារមីសពគ្រប់ដូចជាទៀនដូចជាសិលដូចជានៃធម្មបញ្ញាអីជាដើមទាំងអស់ហ្នឹងប៉ុន្តែក្នុងការដែលបានស្ដាប់ធម៌របស់ព្រះដែលមានរូបភាពយល់ជឿជិតក្នុងជីវិតតិចតិចអាចដើម្បីកំណត់ដឹងនៅសភាវៈធម៌បានជាចិត្តឬក៏ជាចេតសិកឬក៏ជារូបគ្រាន់តែជាខណ្ឌបញ្ញកៈប៉ុណ្ណោះ ជាទៀតទឹកទឹកចឹងទៅចតុថានឹងឯងនាំមកនៅអរិយមគ្គអង្គ8ធ្វើឲ្យជាតិច្បាស់នៅព្រះនិព្វានបាននឹងយល់ហើយចឹងណាលោកតាហើយសំណួរច្រើនទៀតអាត្មាបានចាំនៅកំណាបមួយបទរបស់អាចារ្យក្រមង៉ៃសំដែងថារីស័កគិង្គក់លោតចេញពីភក់មើលទៅគួរស្អប់ อุทาคลุนละอโดยเมสตดอกเรียงอันจำปรับโดยเรียกจะใส่ไอ้ลูกจะใส่กำนาบชานเตี้ยเรื่องกำนาบนี้ยังกันนายฉันบาดเหม็นดอกสายเต้ตายกำนาบทางเลยนี่แบบเปรียบเทียบเกี่ยมวยหนึ่งเนี่ยการประพฤติศาสนาสำนักดอกประพฤติประเภทนาคละเรื่องกำนาบนี้ยังอายจำใบจีเจียเคลียร์เลยดอกสายตามออกกาเปรย์ไปเหลือเต้นะ ក្នុងការដែលសរសេរបញ្ហាសាធុក្នុងកម្មវិធីសិក្សាយើងនឹងយល់ល្អលើកយកប្រពុតធដីការយ៉ាងច្រើនក្នុងធម្មបទក្តីឬក៏នៅក្នុងកម្ពីផ្សេងៗត្រង់កន្លែងណាដែលគួរយើងលើកយកមកដើម្បីពេញញេសិក្តីនៃប្រពុតធដីការនឹងវាមានសារៈខ្លឹមសារសំខាន់ចឹងណាចឹងណានេះមិនមែនថាខុសអីទេប៉ុន្តែ រឿងបុគ្គលដែលមិនមែនជាធម៌នៅក្នុងគម្ពីរដូចជាពិន័យប្រសូតឬព្រះអភិធម្មលោកអ្នកដែលរៀបរៀងចងក្រងជាកំណាព្យស្លោកអីហ្នឹងគឺជំនួយស្មារតីសម្រាប់យើងនឹកគិតត្រិះរិះពិចារណាផ្សេងៗទៅអាហ្នឹងចឹងណារៀបអីចឹងណា សូមចម្រើនពរមកដល់លោកគ្រូធម្មាចារ្យបុត្រសង្ឃសូមលោកគ្រូជួយបំភ្លឺបន្តិចទៀតដើម្បីឲ្យសមណៈសិស្សដែលទៅនឹងបានចូលសិក្សាព្រះអភិធម្មថ្មីៗកាលពីក្នុងព្រះវស្សាទី 7 លោកគ្រូបានសម្ដែងថាប្រគុណម្ចាស់ញាតិញោមដែលបានសិក្សានៅព្រះអភិធម្មត្រូវសិក្សាឲ្យស្គាល់ចិត្តដូចជាយើងស្គាល់នៅកូនចៅមិនច្រឡំយ៉ាងណាចំណែកចិត្តក៏ត្រូវស្គាល់ដូចគ្នាអញ្ចឹងដែរ ទើបអាចឆ្លូតបានអាត្មាស្មរំពីពាក្យតស្គាល់ចិត្តនោះតើសំដៅត្រង់ស្គាល់តែឈ្មោះចិត្តសោតសពថ្ងៃនេះឬមួយក៏មានន័យផ្សេងពីនេះទៀតសូមលោកគ្រូជួយបំភ្លឺតាមការគូរ
riêng ca qua chất ní đôi chị bong các bạn bong riêng thì môn đi hầm bánh mánh có miên phần cho đại em tí sập hiếp này ca qua chất cứ sập hiếp này chất chị bò rầm nắp tịch tịch chẳng hết rồi nè nhóm cả na nhóm bát có miên con cha hiệt nhóm có miên nơi sập hiếp vẹn tất cứ chất được nên ca qua chất cứ qua từ lỡ sập hiếp vẹn tất để hai thật chất năng ấy để vì miên tập hết lẹ thả nạ dàng na kiên nẹ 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 thả năng năng ca để bạn đăng chắc bắt nơi ở bay nơi ở rùa rùa sầm lên rùa khăn rùa ro rùa phát thập tệ rùa cả thom mê rầm nắng cứ chỉ lẽ khả nạ là bỏ chặt nắng mùi lẽ khả nạ này chặt nắng miền ở bay chỉ à rầm đầm bay mà ở đây mình vùng ven và cam thà tu luôn nè đăng nữ à rầm nục nục nắng cứ chìm nuôi mà đấy bật tới chỉ tập tham tại bạt cả na và miền chặt chỉ à rầm này tập tham có tới chết chặt ta nụ bà sơ nà sẽ tất bật hàn. Quân cha xua mà nấy có chỉ cả là ổ đầm bấy bình chịa ở khơi đo quân cha hiệt nhôm nên ca sắp xa bà rạp bị thòm rõ tê về lìa nắng đầm bấy thả ta ca sắp xa chất từ tam chiết từ tam phùm rư chia à hê tổng cãi rư xa hê tổng cãi nâng ta không sắp xa mà ếch on rồi biết nâng bà dòi ấy đầm bay bàn chơi chia khlem xa dạng ná nông ca sập xa nâng đầm bay vượt bật bại bạc nâng để lột xua nâng có nông ni chẳng đa rừng ni miên xa rạc khlem xa xâm khám nâng thế nào nông ca sập xa bò ra mặt ở thố bố sạc ca dịa tịch thệ bật căn nơi rồi bỏ nụ anh tha chìa sạp tha chìa bọc quân tha chìa tu khluôn tha chìa bỏ ro tha chìa sạch trầy được chứ nấy ca sập xa rùm lê chai sập khúc chân tứ cứ chia chùm nuôi ốp cả ra ở miền xa ở đây tam rồi lực cứ rồi lực tam để bàn riêng bàn sắp đập mà nó hơi nâng miền ca sắp xa rươi rươi đòi em lại sẽ tệ nâng bà nhà thua để bàn sắp xa sắp đập riêng mà nâng miền xâm rạp bị sao bàn rút bê về lê rõ ngay sắp rút tầng ốc riêng tây miền ca đăng thả ní chia vị bà ní chia ạ cổ sò chẳng hết rồi đang chẳng về miền hay miền bảy trái về sập khớp phơi ở miền sầm ma tịch thệ, cái đấy sầm ma tịch thệ cai vô trời tăng tỷ thạ đập thạ liên thạ kết bị cha làm má hay tròn phơi mình vùng về nhẹ đợt tế gọi động non từ ruột phơi khóc mình bàn bài cả má bờ liên bảy bị thầm nâng ấy miền ca qua bỏ ra mặt thua tam bình hời ở đây họ đôi chỉ dương miền dịch đây tục kềm crom lủng ba hay phê bùi khăn ông rương ở bầy xênh xênh dân tự bọn bẹt ở chùi rứ có bọn chị đôn chị ta mà công ấy đầm bầy ở chùi nó mau bị ấy mau bị dân mình có sập hiệu vẹt tựa tam sạch đầy bếch thôi ở miền ca vùng quê anh tự chân ảnh rồi dân bám sọc xa bẹt bị thòm tới dân vô ca bị vô bình tích mà đoan nâng ấy nôm ơi bám chùm ra nữ xâm mà tịch thệ cứ ca vô trời đứng rít tịch ra nào chỉ mùi nên nâng cao ọc rống chùm đoàn sự tập tham đi phát xa nà. Bạn đang thả viết bạc rồi bọc cắm đôi chị ca khơi rù. Nhưng bạn riêng màu chạc khẩu ý nhiên và thả rụp nâng mình đỏ tế chạc khẩu ý nhiên nâng như chị ạ có xóa viết bạc lưu xùm lề và thả xùm lề nâng mình đỏ tế sau tạo ý nhiên nâng như chị ạ có xóa viết bạc thùng khăn đang lưu đang thọt thập tệ ấy nâng bà ạ rõm mình là ô chị ạ nít thả rõm nâng cứ vì nhiên nâng như chị ạ có xóa viết bạc hãy ăn cả sao bị bã dân tự bòn bề ở chùi bà nè thùng bây giờ bề sầm na sam put bờ ong to nâng có ham mình bàn thòng ăn cả sao bị bã sầm rập bề sầm na sam put miên krup trang trầm pí nữa thì nó ăn miên khoa muối ấy bề hà hòn đừng ai xin xin nông ăn tập hiệp chìm mà nuôi cứ để miên thế chỉ chị mọc nát cay miên hạ thì dẹp vật thọ rụp đại dịch tia say nay tự nhiên là thiệt trong phẩm pi nâng hơi cứ thả ạc và xoa vị bạ cao bàn khúc trong phẩm pi thế xa ma xong phút miên ạc và xoa vị bạ đấy chứ nào khơi như rụp mình là ồ rụp chạy nết ta thả rộng đôi chì rụp sạch tệ chan rụp nở rộ rụp bài tệ giang na ca đại bảo ông trông khơi trông lư sọc khúc trong ốc cùng cha nhận nhóm sọc xa hồ hai máu chì rịp hơi hãy dân tập bọn phía ở chùi cùng ở dân miên ạc và xoa vị bạ phía chùi bà nế rồi dân riêng vô tới cứ về ọt miên nực thở tập bọn phía ở chùi và mạch bản bộ rương ạc và xoa vị bạ vì chụp hoa đòi chân này ạc và xoa là cắm và tập ở nhà chùi bản hãy chẳng may chỉ cái đây bùi chật phê khlai bà rõm vì chụp ạc và xoa là chật tập bọn dân
dân tập bọn là ở chùi bà nè. Càng bị sạp bật thô áp rộng chùm ràng bà nhá, dù bị hai bị phá đọc sài, thì đây phê bùi bà rộng cùng vào phơi chất luôn ai, nhưng dân tập bọn là nè. Đồng bây thảo chung sạp bài chất là chọc phê chọc bùi, dân bọn mình bàn tế, bánh dân ạc dù, dân ạc đăng thần ní chia vị bà rộng bọc cam, đôi chì ác của phá vị bà. Ní chia sạp hiếp nây ác của phá lại chất bọc luôn dân tế. Dân ạc dù, đôi dân ạc dù, dân dân xa man đôi chừng rái ốc và trục nâng tự bọn bà rộng chùi bàn rư tư phơ ấy, sau tức chạc tức ấy, hô hai dân thơ. Nâng mau thì ấy thà mau thì dân mình dù làm bị thua thằng ốc nâng thì miên hết rồi bảo vệ. Dân ạc đọc xa rai hết nâng. Dân có tư chừng nghe chừng ngang thì bà rộng nâng ấy kìa hơi thá quần vền. Dù lấy dân thế nè, đôi dân riêng tới dân ạc quần vền dân thơ. Thôi miên hết, sắp rút thằng ốc, sắp tới miên hết. Rồi dân vô làm bị hẹp dân tới, đôi chỉ rương bị bạ rồi bọc cắm. Cứ chỉ thăm mà đá xung bây bệnh xa mà xa một có miền đá. Tiếng của xa bị bạ, tiếng ạc của xa bị bạ chỉ thăm mà đá. Tại bảo ông miền bảo tây bò rì xót xa, bảo ông miền bảo nhà. Ê đây dân khom sốt ạ rà hăng. Bảo ông trung bảo niêm thả ạ rà hăng. Bảo ông miền bảo tây bò rì xót ngay chạm bì. Kỳ lê lô phẹt tu xa mô hạ, đại chỉ sật trời nâng ngọp rùm ngọp. Mình miên nông bà tê sẵn đàn bà ông. Để dân sốt tha dân tha thể. Cứ tha đầm bây ở dân ban chế rẻ tha. Để ai miên bà tê sát bò rời sốt. Chẳng về tôi từ miên bà nhà. Bà tư ta mà đây giờ mới ông bà bầy. Chẳng dân có trời tại miên ca của bà rời bà ta mà đây giờ mới ông bà bầy nâng. Đại tớp từ chút cái lãnh sát cái lãnh bò rời sốt nâng. Miên chẳng bạch bòn nà nà ơi mà chùi tiệt. Bòn bà nâng có mình bòn đấy. Mình đang dự thật bòn giờ mình. Mình đang dự thật mà chùi giờ mình. Vì ở miên hai phò lại tự cả. Chẳng hết rồi hay riêng xem xem tiệt thôi ở dân lưu phang là ó đó nông ca sắc ta bảy áp bình thoáng đó thế nè hay sắp đáp nông riêng sắp đáp tham vị bát sơn á đây miền ca sầm đây chùm núi mà đây rồi về để lấy bông ở đây nhom cả na sầm ba ở đây có miền ca sầm đây nhập nhọp cứ quần cha nhật nhom sắp ta bảy áp bình thoáng ai sắp đáp vừa bàn đời chỉ bịa tha sắp kia vẹt thua có đằng thọ thua để anh ban riêng nói rằng đi giải này hay đọc bọt nấng hay thật sự thiệt viện nâng về miền nông chỉ vật phải chạm ngay chỉ ở rong nên sẽ tệ rồi lực rứ có biết trên trên tiết đôi chia mà hạ cập tạ thô có sẽ đáp bàn rupa vai chia ra sẽ đáp bàn kama vai chia ra sẽ đáp bàn arom có sẽ đáp bàn bây giờ ở riêng nó xung bây giờ biết thà arom nâng dân ở đang tham mệnh thòng đắng đang khóc tiệt dân cho nên vậy thật sự tệ arom nâng cứ xung nơi từ lơ ca rồi vơ rồi vế ca lực cực dân thà nâng ấy arom nên cho nên nơi sập ngay đó dây kia tam vật trụ tu rồi tu ấy dây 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 khóc bịa thả rầm này tam bất à rầm cứ ở vây để chặt đằng tại nẹt đây này dây bị à rầm nên mình sầm nay từ lơ ở vây để chặt đằng thế này dây bị à rầm nó cứ sụp hiệp này ca tre ri nứt cất rồi vơ rồi vây sẽ tệ à rầm ấy dây dây sầm nay từ lơ niệm mà thua để nứt cất này vì thế cứ ca để dân riêng dân sắp xa dân sắp vô cho chất chắc bác, mình vùng vệnh, hãy dân sạch thua a tích na a hô hai chân tới, chết thì sạch bàm sửu là, bạc bàm sửu là thế nào. Dân ai đậm bấy, vô bịa xinh xinh cho bán dân riêng, hãy bà lấy nơi khăn ông bà bị thòm nâng, bọn ấy gật bằng riêng gật bàm bình vô hô hai, bịa mùi mùi ấy khăn ông xịp hư. Bàm chùm lòng, bàm sửu xê gật ra màu miên bình vô ai đậm bấy thả. Biệt bởi lấy khăn ông bà bị thòm nâng dân ạ chết bài bàn trời. Chẳng hết thế nè. Dân ạ chết bàn biệt bởi lấy nâng quân chắc. Châu sắp ca riêng nằm bốn thầy ấy đôi chì mình chết bởi lấy. Đôi riêng ạ bị thòm mình cơ. Ác dầm bây thà riêng tới đập tới xa xua tới biệt xinh chê như khăn ông nâng. Tịch mên tệ bởi lấy tệ ác miên tùm nôn sắp xa chết thật bàn. Nâng bà bà quân chắc ác dầm bây chết bởi lấy sắp hóm rưng rất tệ. Rùa riêng tự tiệt, bà bị thóm hết thế nè. Vì thế, nơi khăn ông xịt đầy nế. Nhưng bà cả ta chẳng bạc ách lai bà nhà tỏ tự tiết. Bà nhà này chả ơn thế nè, hay nơi thua để trời xâm đầy nó, một tâm xâm đầy thóm. Bà bạc cậu xử riêng nó. Bà thma phiếp bà niêm thì khóc tham trả rấy, hào tham mà nô rùm. Quân nơi nở rìa vọng. Atma phiếp có ba nị muôn màu
sắc xa bà thua chỉ mùi nâng lục rú chỉ dù dê nà mọc hơi lời ní thma thiếp của bạn chứng ngơ nơi xùm nu khát đá trong tu lục rú xôm áo lục rú mê ta bọ sài ở thma thiếp đói ạ nụ cổ phòng xùm nu thma chứng ngơ nà đôi chỉ vọt tại mùi miên ti ở vã vọt chung vinh có bàn tay khoát xây má mau phì bố bệ hề nó bị chắc bạc bay ọ đôi chỉ lục ta chào đại ca vọt bồm tiếng lô bị khổ xong nâng cả nạc cam và ca cha vót cả ban chung xong rùi hơi cả nông khá nê rù rơ nâu bè vỉa nâu chanh tư khổ lọc mau lô ta chỉ cha vật ca vót bồn chăng bị khổ xong nâng cả nạc cam ca cha vót cả ban thì hiện xa khá nê đầm bây nâng phơ bè vỉa lăng bênh cả bàn tay mà hà mê cả ban liêng mọc chục chom phơ vây cả mình ca sọt mà xong tu lực rù thả bà đọc ngay ở bao sọt ta lô phơ bao sọt cả cắm ban đai rửa tế bị bố vót ọt xây mà xong được rũ bọ trái cả tam của thòng. Rương xây mà bà con chá sọc xa chá ấn bàm chá nữa chá xây mà nâng chăm tận ai bác cho chơi tam xùm đu con chá tha xây mà nâng mình mên bắt tới tam vị kia để bạc bày nhân tề xây mà đại xong ban sâu tròn xong là mọt hơi cứ tăng nư tới nơi tăng nư dù nữa chứ nè rồi hốt đo trở ọc của cuộc sạch sàn á nó xung bây nì mít xây má thăm mô nâng kì có vô tây na cả đói tây xây má nơi từ miền chô trực nông đây chứ rư đó xây má nâng kì nơi từ miền lực lên tây xong nâng sốt đỏ chân bờ mình sốt đỏ tới nơi tây xây má nâng ấy lực nét cứ thà ác tầm bây thơ nơi của bao sạch cầm xung bây nơi nông bà rộng vên vọt nâng để chia vị sông kia mà xây má có ai phơ cầm bàn đài cứ chia xây má đài nó thế nào vị sông kia mà xây má đôi chìa xong xong là mọt chọn xây má để chìa khăn mà xây má ấy nâng có trớ à xoáy vị sông kia mà xây má nâng đài rồi nông ca xong là mọt khăn mà xây má trớ xong khờ cầm đài nó thế nào buồn ông giang tịch đôi chìa xong khờ cầm trớ xoáy xây má cứ vị sông kia mà xây má nâng tư xây má nâng miền chẳng vì bố ấy ạ thma có bán sắp xa nâng dịp thơ xong cả cam hệ mùi rồi bó lực rù đai bán ao ạ thma đầm bây dục từ sắp xa nốt ạ thma có bán khơi ca xoan ở mắt nơi xây má ạ lớn nha ạ thma xông xô lực rù thả đôi chỉ vọt mùi ọt miên bè vỉ hiê miên tây sở là chấm ta lốt ai xoan ở mắt kiệt ti gần lấy dùm rạp phơ xong cả cam bán rử ọt xông ai lực rù bọ sài từ tam cà cua phòng chọc đôi bàn bà kênh hơi ông bành mấy nhầm phì xây mà nâng xùm đùa nâng có nơi khăn ông đằng đài đạp bàn ấy thế nè rừng xây mà nâng chia bàn tỏ tới nhầm bà cạc nà xùm khoai bổng cung cổ rục bà côn chá cổ rục bà ống đẹp bà nịt muôn màu sạc xa thù á nơi khăn ông tì nịt hay nâng cổ rục nhiệt nhôm bong ôn trầm ô bà miên thịt đây chết là bình chết nông ca sắc xa thua á, các nông thang ngày này học bao sắp xa lập phong, chế thật là khi nhầm cận ai hình bàn xôn trình ô, án ở mô tình nghĩa đo sân đàn bật tí, tức chật, cun chá dịch nhôm hơi ca sắp thua á, chìa chìm nuôi mà đây hơi nâng phục rực tải bát tí, đầm bây chìa ca chế thật rực nơi cun là thua sân xong, nông sân đàn riêng riêng khá luôn nó chân á nông chỉ vật dân rồi thang ngày dân mình trời ơi cổ xa là thua rồi bao dân vì nè bố tài ác có sao là thua rồi bọn nẹt là tì tì chừng cá nẹt là tì kê miên ác có sao là thua luôn kê nó chẳng tới tài dương vì nẹt có sao là thua rồi bọn dương đời xá ác có sao là thua rồi bọn nẹt là tì kê miên đài chừng cá mình men trâm tới ác có sao là thua rồi bọn nẹt là tì tì cứ có sao là thua rồi bọn kê tế tài luôn ai vậy nế trời vì nẹt có sao là thua rồi bọn dương nóng chỉ biết rõ ngay vì miên ca tệ tình khi chẳng cùng cha dạy nhóm chế đẹp ấy thế nào nếu cứ nhom cả nhà chúng ta còn tại nập khơi hay có như vậy tới thả rừng sầm khăn na còn là thua sầm đập dơng mình nè nhớ mình trở lại say nè đã tí đầm bay bồng phai còn sao là thua bao dơng đầu dơng prum ao còn sao là thua vị nè hơi prum ao ạ còn sao là thua chấm ra láng tăng nơi khung sơn đàn ni chỉ ca vùng về long vùng về đôi mình miên sệt tệ sang bị chín nhẹ đăng thả ạ còn sao là thua đây chỉ sệt trời thông cùng bông té tăng được trong sân đàn ắt đằng chun cá đằng hơi cả đói tay chỉ cá prum đầm bay ao ạ sao là thua nâng anh phục bực từ bàn pro ạ sao là thua nâng miền cầm lặng vì thế nên riêng nay tôi còn cha nhập nhóm miền ca sang về chung cuộc phong xa vật để tô pin cả đói chỉ đầy tục
miền tây có sao là thua này anh để chui chìm rung đó tập tham phải bắt tập tập tham phải bắt miền cầm lăng bật tư đầm bay tra đăng nơi ở đây giờ sạch chặt thua đâu ở đây giờ mấy ông đầm bay nâng bàn nó chân đó chân ấy tam tham tệ quân cha việt nhôm khơi tham miền ca chú chất sắc xa bởi áp ít hôm nâng đầm bây dục chế dựa đăng ở mên tên nhằm cận ai chúm bác lực hơn chế đẹp la kệ ổ chân ơi nhiệt nhộp nâng riêng ở chế mên tên quân chá nhiệt nhộp á chế nâng riêng ở chế áp ít hôm nâng mên tên á riêng tam bông bằng riêng rõ tê lên tới chế hay riêng tịch chân tớ xóm hê chả lên tới chế hay tớ là sài ca xa xu ở bàn sẽ bắt lọt tọc tạch chế kre lô vô chế lõm vô khóc chẳng hết vậy nè, tam ca sắc xa riêng sốt nâng khơi thà lọ bạc xa công đạc thủ rẻ chào riêng ơi to là trẻ hết vậy nè, đôi nâng sọc thấy nhẹ chê áp ít hôm nâng xung bồ ná hơi tam phần kết mơ tới chá ơn tè lục dây tiệt để gọt riêng áp ít hôm áo tăng bị khăn mềm hôm phần riêng dù chân ám hết vậy nè, dù chân ám riêng tăng bị khăn mềm dù một hay phai ấy nâng riêng rồi hốt đó từ hào sật từ đi chia lục dây áp ít hôm ấy chia áp ít hôm ấy ai chụm đây thua chui nai nom bình dài bình dối nhẹ đất tây bàn bằng tay rừng này trở lại trái sật tham bị bắt thân á tớ ai cục sẵn gót nơi ca nhọc nhô chùm buộc liệp vô ca rạ đây sật xa chia đào ấp nâng ba nó chả nở tôi trở nên sật tham đằng sật hiệp này cụ xóa bất vật gót ác khỏi xóa bất vật gót nâng ca sắc xa là ổn à tàm chẳng tệ tinh chất này và quân chá việt nhôm bóng phổ nâng ổn thường thà nâng ca sắc xa riêng sâu nâng tiền bóng để phòng riêng nâng có tinh chất xâm bảo nạ đây rồi chùm nuôi mà đây luôn quạt phóng nâng ca phòng riêng hay chịa bón của xoay mũi đỏ lơ lục nâng ca xâm đây thua phòng riêng phần dưới ai và quân chá việt nhôm dưới phải thua nâng bàn về trời khí về trời nâng nẹ đầy nè để riêng nó cứ còn cha nhận nhiều nó miền thì tình chặt chọn xe chọn đằng tịch và cọt nền lời nhật ngày này nó khu mau riêng nó ní co chỉ ca đại phục vật tư đòi chỉ đây tình chặt nông ca sắc xa riêng sột nông quạt xa nó bờ tam đề ai phục vật tư bán nhóm cả đa chậm ba tục về sầm rập tận to cả thực xa riêng trả bị thom nâng mà mau rồi về chân tới còn mọi việc bận nhất thế nào nhóm còn để đây khô mà mau đây chân tới có bàn nâng pro cả thực xa riêng sốt nâng dư vấn đề đầm bay chè về đó là dư chân lươn tới ngừng chè lượn tới tôi nhom cả na chậm ba phần riêng máu sẽ từ một tử thua nơi một cái nào sẽ từ chào nhiệt nhôm ó nhiệt nhôm máu sẽ là máu để riêng từ vĩnh ở trẻ chẳng làm cho năm máu hay là ban riêng thì mùi bón riêng dứt dứt trẻ ngọn chết tròn nhom bông tinh tam chậm nồng chậm nồi để tinh chết nồng và xà nắng riêng to tới mà màu rõ về riêng nắng tới đó nhom còn để chậm đây thua mặt sai học sạch nó tục đạt tam vật chủ bắt tầm bông mình bàn đạt nơi phân bình chẳng tới có mọi ọt sai áp đạt vật chủ hơi có đầm bây chùm núi nông ca dơ bà thua phòng đá để nhầm cả nà chẳng bát ai đầm bây liên tế sao chế nông bà trái đầy đọ áp thạc thà trong khẩn lời ná để chùm núi mà đây đó con cha hiệt nhôm hay chẳng nhầm cả nà chẳng bát phòng đá đầm bay sẽ đây chìm ra nông nghiệp Phật Sắc Na, còn để tâm thà nhiệt nhôm không bằng riêng năng tăng chất thà riêng đầm bay che, cứ thả chia cả sắc xa mũi bảy trăm thì vết men còn để tê tầm này riêng đây này cứ thà riêng rồi che bồi chia chìm buộc của Phật Sắc Na món thế này riêng nóng riêng ở đằng luôn anh thả anh đôi chỉ còn ba che áp bị thòm đây ở đằng luôn chẳng thế này riêng ở bọc cắt để chia chẳng hay để bom cắt bằng riêng đấy bọc cắt để chia hay đầm bay tầm ẩn chẳng thế này chẳng nhóm cả nãy chúng ta nâng bần to và ba cậu sở hệ nâng thì nhóm cho sắp to đấy chứ này rứa có mình chạm bài tì nông cao đây là bà niên bạc hê bạc tì
miền bắc tây khăng cao nâng phải bảo đảm bồi sát rất cha nhầm tí nô cô cậu xa bắc tây từ căn xa cả lẽ nô cô rất từ chẳng hết nữa rất từ từ bắc tây phải bảo đảm bồi sát mình khoát tê nông tây nâng khơi.